Acḥal yecbeḥ lebḥer n Uẓeffun, ad smektiɣ kan ddeqs n yinaẓuren i yuran ɣef ccbaḥa n lebḥer, ɣef lemwaǧi, dɣa ad smektiɣ kan kunwi ddeqs n les souvenirs i d-tewwim akka di lebḥer, nekkni newwi-d ayen lɛali di lebḥer n Uẓeffun. Di lebḥer n Uẓeffun ad nuɣal alamma d taddart n Iɛeggacen, anda nemlal d umnaru neɣ win yuran, le parolier, win yuran i Muḥemmed Ɛellawa tizlit Lwiza. Di Lwiza yella-d umeslay gar Muḥemmed Ɛellawa d Mexluf Urun. Muḥemmed Ɛellawa ttwaliɣ-t ccɣel d ami, ccɣel d mmi-s xali. Wamṭu ccɣel lɛeb yellan très simple, tfehmeḍ amek? Iḥetteb ara iman-is, u toujours ma d-iruḥ ccɣel, yettruḥu akk war tmurt-is akk. Tfehmeḍ amek? Yili ccna tḥemmleḍ ccna-ines? Awa, aṭas, aṭas. Surtout tizlatin i tḥemmleḍ? Ah, tineggura-agi. Tineggura-agi. Cedhaɣ tamɣart-iw. Awa, tineggura-agi ɛeǧbent-iyi aṭas, aṭas. Umi nɣa belli netta, mi s-sliɣ akka, umi nɣa belli d Si Muḥend Ɛellawa. Tfehmeḍ amek? Muḥemmed, yessemlal-aɣ teswiɛt anda i nemlal d yiwen i s-yuran tazlit tamenzut. Comme par hasard, d Mexluf. Allah, justement, d netta i d-yefkan la première chanson irkelli, anda tezga di l'album n Baba Ccix, tecfiḍ fell-as? Longtemps, Louisa. Louisa. Louisa, netta yuɣ lḥal ixdem-as la musique, ixdem-as même les paroles, umbeɛd nekkini par la suite, j'ai enlevé la musique, j'ai gardé les paroles. Yefka-yi-d pas mal, yefka-yi-d pas mal de chansons. Ad nxelf s dinna. Oui. Azul fell-awen, lḥaṣun, merḥba yes-wen, Dda Muḥend-nneɣ. Allah ibarek. Mais d tidet, nekk i s-yefkan la première chanson. Ussan-nni nxeddem akka waygar-aneɣ nekkni meẓẓi, ussan-nni nettɛeṭṭab. Anda i tetturiḍ dagi, tetturiḍ di taddart-nwen? Tura taddart-agi. Taddart-agi d-yessufɣen di rɛin illan. Am tuddar n Leqbayel, bien sûr. Walakin ussan-nni, ur neḍmiɛ ara Muḥend ad yaweḍ ar dagi, Allah ibarek. Yeah, c'était juste, ussan-nni, kuli ɣir aqeṣṣer, ziɣen qqaren-ak un voyage de mille, de mille aqeṣṣer. Ala, mačči, xaṭi, mačči d aqeṣṣer. Ur neẓri ara d ayen yellan deg-neɣ i d-nefka. Ama tura nefka-yas, Allah ibarek, yenna-d Rebbi anɛam telha. Lḥemdullah. Lḥemdullah, Muḥend-nneɣ ass-agi yewweḍ ar wanda ara yessiweḍ, akka. Ncallah ad ikemmel Rebbi ar zdat. Ncallah. Ad ikemmel Rebbi ul-is ikemmel. Ncallah ad ikemmel ayen yessaram baba-s ar ɣur yewweḍ. Ma baba-s imenna xir aṭas ccɣel-agi, ad t-yerḥem Rebbi. Nekkni ass-agi nferḥ yes, les jeunes, akken nella, taddart. Merḥba yes a taddart-nneɣ, axaṭer nettcedhi-t aṭas ayagi ur d-iban ara. Alors melmi d-yewweḍ, merḥba yes. Nettcedhi-t, nefreḥ mi iwala yewweḍ anda ara yessiweḍ. Tanemmirt, merci. Timlilit tettkemmil d Muḥemmed Ɛellawa d yimeddukal-is i d-yeɛreḍ ɣer imensi, imeddukal-is i iḥemmel, am akken i nenna, s wul zeddigen am waman. Ad smektiɣ deg-sen Weld Ɛli Lhadi, le directeur de la Maison de la Culture n Tizi Uzzu, d unaẓur Saɛid Yusef, akken yella gma-tneɣ anaẓur Brahim Midani. Timlilit tella-d s teḍsa d wecmumeḥ, anda ɣ-d-mmeslayen s wul, amenzu deg-sen Weld Ɛli Lhadi. Muḥemmed nḥemmel-it aṭas, aṭas, nettɛuzzu-t mliḥ. Nferḥ ma d-yettas ɣur-neɣ. Yernu yecbeḥ, yernu yeffeɣ deg uxxam n Mɛemmer. Voilà, donc c'est quelqu'un qui arrive donc à donner de la joie et puis donc à injecter donc un message d'une beauté, d'une bonté et puis d'une signification formidable. Donc, ma yecnu s teqbaylit, ma yecnu s tmaziɣt, c'est magnifique. Donc, nwali tuɣac-ines i yecna ɣef yidles, ɣef tutlayt n tmaziɣt. C'est extraordinaire, donc elles sont reprises partout. Et c'est un message pointu, minutieux et magnifique et clair, donc il ne souffre d'aucune ambiguïté. Ma ara yecnu ɣef lɣerba, pareil, ma yecnu ɣef tmeṭṭut, la même chose, ma yecnu ɣef tayri, la même chose, ma yecnu ɣef tizi neɣ ɣef tmurt n Leqbayel s umata, diɣen kif kif. Donc, je pense que c'est un chanteur, donc, de mon point de vue, de point de vue de beaucoup de personnes, donc il est compris. Saɛid Yusef, di lehna nemlili deg ass 24 di yennayer, yakk d unaẓur i nḥemmel, d unaẓur ara ɣ-icebbḥen taswiɛt, ass n 24 di yennayer di Zénith n Paris. Tefka-yaɣ teswiɛt ad tiliḍ yid-s, ad tiliḍ ɣer tama n umeddakel-ik, Muḥemmed Ɛellawa. Muḥemmed Ɛellawa, parmi les meilleurs artistes. Ayen tebɣiḍ yella ɣur-s, ixeddem le texte icebḥen, yettɣenna ɣef wayen yelhan, taqbaylit-nni ixeddem zeddiget irkelli, d tin i ɛen-d-ijemɛen irkelli, d'ailleurs ass-agi d tin i t-id-nejmeɛ. Taqbaylit, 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 d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen mliḥ. U netta daɣen i tin i d-yeṭṭfen. Tellement ixeddem zeddiget, nekkini yeɛǧeb-iyi mi ixeddem taqbaylit akken yelha, akken iwulem. Neṭṭef deg leɛwayed, neṭṭef deg laṣel, xas nettaẓ ar zdat, nettawi-d akk sya u sya, mi ur nettu ara tajaddit. Mazal-aneɣ neṭṭef, mazal neskurrec, mazal neckunṭeḍ. Donc Muḥend Ɛlawa s wass-a yetteɛǧab mliḥ mliḥ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Allah yesselmek. En fait, c'est la même chose, nekkini, justement, ayen i ixeddem netta, acu ara tesleḍ, enfin, qqaren-d akk medden, acu ara tesleḍ, automatiquement ad tesleḍ i Saɛid Yusef, ad d-nesleḍ akk tajaddit. Voilà, c'est ça. Alors, c'est un style ines, en quelque sorte. Parce que c'est différent, malgré des chansons rythmées et tout, mais acu ara tesleḍ, c'est Saɛid Yusef, iban belli c'est son style. Ur sliɣ ara les autres chanteurs xeddmen am netta. Yernu daɣen, en même temps, sur le, comme qqaren, les paroles zeddigit, kullec zeddig et tout. C'est pour ça i t-ḥemmleɣ, justement. On a travaillé ensemble déjà et on va travailler ensemble, inchallah. Ouais, inchallah. Ibrahim, azul fell-ak. Azul fell-ak a Ɛumar. Temlal-aɣ-d akka ula d kečč s lferḥ d ameqqran yakk, kan la d inebgiwen-nneɣ, neɣ d inebgawen n Muḥemmed Ɛlawa. Ula d Muḥemmed yewwi-d Rebbi d ameddakel ameqqran n Mass Midani. Ad d-iniɣ azul, azul fell-awen, u s-iniɣ i Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tjemɛeḍ irkelli. Temlal tasa d way turew, s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U s-iniɣ afud igerrzen i le 24 janvier di Zénith. Voilà. Inchallah, akemmel si ar zdat, ula d kečč di tzeqqa-nni n Fransa di lɛid. Yugi, ḥwaǧeɣ ara. Justement, le Daniel Saɛd, heggat Muḥend Ɛlawa, akken qqar sur l'aspect d'amitié, acu yellan gar-awen, amek i yettili, amek i yella umdan Muḥend Ɛlawa di tudert akka? Meqbel ad hedreɣ ɣef Muḥ, ad hedreɣ ɣef Mass Weld Ɛli Lhadi, s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen txeddmeḍ irkelli, swa i tmurt n Leqbayel en général. Et la culture en général. S-iniɣ Saɛid Yusef, voilà, s-iniɣ Saɛid Yusef, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-telliḍ yid-neɣ. Muḥ, acu ak-d-iniɣ, Muḥ, acu déjà tamezwarut bac nemlal-d, seg uḥbib ar wayeḍ. Asmi d-nemlal, qqaren-as ttemsawalen wulawen. Ffɣet d lɛebd zeddigen. Mačči zeddig ma kini yiwen zeddig kan, zeddig deg wul, zeddig di leɛqel. Wayen ixeddem zeddig aṭas, aṭas. U tefreḥ yis teqbaylit deg wayen i ixeddem. Nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas mi xeddmeɣ akked Muḥemmed Ɛlawa. U ncallah ad s-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa akked sser akked liser. Voilà. Bon courage, Mohamed. Ya ودي Ibrahim, c'est un grand artiste, mazal kan ur s-faqen ara lɣaci. C'est un artiste i yesɛan aṭas, nekkini acu ara sleɣ, ttḥussuɣ rruḥ n teqbaylit. Wagi ḥemmleɣ ad sleɣ, nekkini un artiste acu ad iɣli ad yesɛu rruḥ n teqbaylit. Justement, yesɛa rruḥ n teqbaylit. Ad d-yas wass, ncallah, tura kul yiwen, yiwen, c'est difficilement bnadem ad d-iban irkelli. Mais ad d-yas wass, enfin, amek i qqaren, ad d-yas wass, voilà, anda ad d-yufrar, ad d-yawi, ad yuɣal d anaẓur, ncallah, ad yuɣal un grand artiste, ncallah, voilà. Muḥemmed Ɛlawa bac yewweḍ ass-agi, akkagi, d lɛebd ixeddmen, d lɛebd iɛetben aṭas, aṭas, ad k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa a Muḥ. Ula d nekk ssarameɣ-as ṣṣeḥḥa igerrzen i Muḥemmed Ɛlawa, wa ad yeǧǧuǧug, wa ad irennu, wa aɣ-d-yettawi akka iḍebsiyen imaynuten igerrzen. Di taggara n le reportage, neḍleb i gma-tneɣ Bilal Chegra, notre producteur, neɣ notre Spielberg à nous les Kabyles, amek i iwala timlilit d Muḥemmed Ɛlawa, timlilit yid-s ɣur-wen, ɣur-neɣ, Bilal Chegra. La famille, le village de Mohamed Alaoua. Excellente journée, excellent tournage. Non, je suis très content d'avoir eu le privilège de rencontrer Mohamed Alaoua, parce que tout le monde sait aujourd'hui ce qu'il représente en France et en Algérie. Et ça faisait longtemps justement qu'on n'avait pas eu affaire à un artiste qui, pour utiliser des mots simples, qui cartonnait des deux côtés de la Méditerranée. C'est vrai qu'en France, il y a un succès incontestable auprès du public jeune en particulier, mais en règle générale, tout le public kabyle, et même parfois, il dépasse justement la communauté kabyle. Moi-même, j'ai des amis qui sont pas forcément kabyles et qui adorent Mohamed Allaoua. Et d'autre part, quand j'arrive ici en Algérie, dans son village, mais aussi dans les grandes villes, comme à Alger, ben, Mohamed Allaoua, ça reste un grand artiste que tout le monde apprécie. On a pu le voir d'ailleurs au cours de ce tournage. Et moi, j'ai été très content parce que non seulement j'ai rencontré l'artiste, mais j'ai aussi fait la rencontre d'un homme, parce que j'ai eu la chance d'aller dans son village, dans sa maison, et d'avoir rencontré sa tante, son tonton, ses cousins, d'avoir mangé une excellente chorba. Et qu'est-ce qui t'a marqué justement le plus dans cette journée ? Ben, ce qui m'a marqué le plus, c'est les propos de la tante de Mohamed quand elle parlait de lui quand il était jeune. Elle a dit : Mohamed, il a, il faisait des bêtises, et cetera, et cetera. Mais il était déterminé, sa première guitare, sa première musique. Et on sent que Mohamed représente beaucoup de choses à ses yeux, et qu'elle l'a toujours soutenu et qu'ils l'ont toujours soutenu. Et je pense qu'ils sont en même temps un peu surpris de voir ce qu'il est devenu. Ils s'y attendaient vraiment pas. D'ailleurs, ils le disent à un moment, on voulait qu'il aille à l'école, et cetera. Et puis lui, il était pas trop, parce que la chanson, c'est sa vocation. Et donc forcément, ici. Et j'ai l'impression que c'est tous les jours, c'est une nouvelle surprise, c'est un nouvel étonnement. Donc voilà, en tout cas, des impressions très, très positives. Et moi, ce que je veux dire, c'est que Mohamed Allaoua, ça cartonne. Franchement, ça cartonne. Et moi aussi, je lui souhaite une longue carrière. Et j'espère que le 24 janvier, grosse, grosse, grosse ambiance au Zénith de Paris. Asmi tbadeḍ fell-i, ḥusseɣ-as i lmut tewweḍ-iyi, mi ẓriɣ ṭṭbib yenna-yi. Ay aṭṭan-ik d aṭṭan n tayri, ay aṭṭan-ik d aṭṭan n tayri, asmi ay tbadeḍ fell-i, ḥusseɣ-as i lmut tewweḍ-iyi, mi walaɣ ṭṭbib yenna-yi. Ay aṭṭan-ik d aṭṭan n tayri, ay aṭṭan-ik d aṭṭan n tayri. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a mmi. Nelḥeq-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Timlilit yid-wen ass n ssebt 24 di yennayer di Zénith n Paris akked Mohamed Allaoua d yinebgawen-is, gar-asen ddeqs n temlilin ara yilin dagi deg uxxam n Berbère Télévision, yakk d inaẓuren nniḍen akk ara yilin di Zénith n Paris. Ma d nekk, timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun, yakk d Mohamed Allaoua d twacult-is di tamaneɣt n Lezzayer, la capitale Alger. I tikkelt nniḍen ad awen-d-iniɣ kunwi s wigad akk i ɣ-d-ittwalin, aseggas ameggaz ara wen-d-yawin akk ayen tessaramem. Ma d nekk ad n-d-iniɣ kan i yimḍebbren n Berbère Télévision, tanemmirt ɣef laman-nwen, tanemmirt pour Bilal Chigra, pour Mohamed Saadi. Ad wen-d-iniɣ ar ddurt i d-iteddun, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, talwit. Salut, ciao, ciao, bye. Ok, salam alaikum la famille, c'est SINK Marcel Assassin. Je vous donne rendez-vous le 24 janvier au Zénith de Paris avec Mohamed Alaoua, Idir, moi-même SINK. À partir de 20h, grosse, grosse, grosse ambiance la famille. Alors si vous êtes fiers de vos origines comme moi, bah venez, rejoignez-nous. Teqqareḍ dagi, amek, Zénith, quand même, c'est quelque chose de grand. Ad nettraǧu dagi, amek, les informations, alma ifuk, ixdem mbeɛd netta même téléphone, ur ihedder ara yid-k. Ḥaca ma ifuk akk les galas, bac ah, tɛedda très bien. Ah, non, la vérité, yeɛni, c'est pas de, mačči d awal kan. Ḥemmleɣ le public aṭas, aṭas, vraiment ḥemmleɣ-t aṭas. Parce que ẓer ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Yella d ḥemmleɣ-k. Bid Rebbi ḥemmleɣ-t nekkini kter, wallah, parce que sincèrement, non, sincèrement, d-iniɣ, ad d-ḥkuɣ tagi, théâtre-nni yettawi waḥed 5000, 6000 places, neɣ ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as ad txedmeḍ, nniɣ-asen d'accord, un récital. Un récital. Nemsefham irkelli, c'est bon. Umbeɛd, nniɣ-as à condition la pub. La pub irkelli, nniɣ-as d'accord, y a aucun problème. Waḥed 10 jours avant, mazal ur xdimen ara akk la pub. Voilà, di Fransa, ttkumaṣin 2 mois à l'avance, même les stars-nsen, aseggas à l'avance ma tebɣiḍ akk. C'est des événements. Nutni dagi di Lezzayer, umbeɛd sawleɣ-as, nniɣ-as, le directeur, nniɣ-as, ay aḥbib, amek? Nniɣ-as la pub, yenna-yi-d wellah mačči tura, yenna-yi-d waqil 3 jours avant, neɣ ad nexdem la pub. Ccɣel yeshel. Nniɣ-as, yenna-yi-d acu lwaqiɛ akken? Yenna-yi-d axi idrimen ad k-d-nefk. Nniɣ-as tɛeddaḍ waqila f idrimen ixuṣṣen, neɣ idrimen. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara belli zemreɣ ad rniɣ baṭel, mi ad d-aseɣ ad waliɣ ddunit teččur, je suis prêt ad xellṣeɣ nekkini. Oh, sérieusement, yeɛni, mais ad kecmeɣ ad waliɣ ddunit. Nniɣ-as je suis prêt ad fkeɣ nekkini sɣur-i, ad d-afeɣ kan ddunit teččur. Ay d-qqareḍ keččini nefka-yak-id. Nniɣ-as jamais. Nniɣ-as d acu? Nniɣ-as jamais, nniɣ-as annul, nniɣ-as ur yi-d-sawlet ara akk. Tura ḥwaǧeɣ ad yi-d-siwlen, c'est un crime. Un artiste, s-kksen akk leqder-is, xedmen-tt plusieurs fois. Xedmen-tt plusieurs fois. Bon, je vais pas citer les noms, des grands artistes, un grand artiste, que ce soit des Kabyles, neɣ, sseɣlin leqder-is, ben, nekkini, j'ai préféré, pour moi, yewwi-d Rebbi, c'est la première des choses, lebnadem ara ixemmen fell-as. Voilà. Teẓram, kenwi di Fransa, amek i txeddmem, la pub, c'est très important. Yak. Yemma-s n Ɛellawa yid-neɣ dagi di tamaneɣt n Lezzayer. Awa, tṣeḥḥi meskin. Merḥba yes-m, merḥba yes-m a Roma. Ṣaḥḥa lɛid-im. Allah yesselmek, ṣaḥḥa lɛid-ik ula d kečč. Ṣaḥḥit. Merḥba yes-m. Tferḥeḍ, tferḥeḍ s Nettat, ẓriɣ tikwal ar tura qqareɣ-as ur ẓriɣ ara ma tefreḥ, ma ur tefriḥ ara, parce qu'elle était contre. J'étais contre, بصح tura dayen, والله elle était contre. Asmi meẓẓi j'étais contre, ur bɣiɣ ara ad itbeɛ lxedma-agi, mbeɛd asmi meqqer walaɣ, iɛǧeb-it lḥal. Ula d iɛǧeb-iyi lḥal. Ɛendek, les premiers temps, la iɛǧeb-as lḥal. Ɛendek, ass-nni, hubeɣ akk lḥala. Mi tura dayen. Tura ma d ad yenǧeḥ. Ncallah, tura yenǧeḥ. Ncallah, ncallah. Tdeɛɛuḍ-as s lxir. Deɛɛuɣ-as. Amaẓuẓ-iw. Wagi d amaẓuẓ. Wagi d amaẓuẓ. Ameqqran, Allah ibarek, atan, deg ulemmas atan dihin. Alemmas dihin. Ilemmasen deg ulemmas d wahi. Amek i d-yekker, amek i d-yettili, ixulef ɣef watmaten i d-yekker mi yella d ilemẓi, xaṭi? Non, yesɛa ciṭuḥ n lefcac akka diɣ. Mais ça va. C'est maman, la faute. Wagi tura asmi d-yekker, yufa-d baba-s yettmurt. Alors, mbeɛd wagi d gma-s ameqqran i ibedden ar ɣur-s, yettagad-it ɛla kulli ḥal, mais akka, acu ara d-iniɣ? Ruḥ s leɛqel kan. S leɛqel, s leɛqel, s leɛqel kan. Yebɣa ad yetbeɛ ayagi, neǧǧa-t. Atan ass-agi yessaweḍ Rebbi ar merra. Lḥemdullah. Lḥemdullah, atan yeqqim iɛǧeb-it lḥal. I kemmini ma tettwaliḍ akka, ma tekkaḍ di lsas-agi, yewwi-d Rebbi ɣas d mmi-m, d arraw n teqbayliyin akk ass-a Muḥend Ɛellawa. D ṣṣeḥ, xaṭer ḥemmlen-t akk, u nḥemmel taqbaylit, mada bina taqbaylit ad tenǧeḥ. Akka, ferḥeɣ yis-sen akk, ma les jeunes-agi n tura akk, ferḥeɣ yis-sen. Ḥku-yas, ḥku-yas ɣef temɣarin ma d-asent ar ɣur-m, ayen ad kem-id-cekrent akk, ur cekrent akken, ayen akk akken qqarent, ayen akk. Timɣarin t-iḥemmlen, ad d-inint, wagi d nettalas deg-s, d mmi-tneɣ, nniɣ-as mmi-s Ṛebbi ɛla kulli ḥal, d arraw-nneɣ. Bonjour Souhila. Bonjour à toi. Est-ce que tu aimes Mohamed Allaoua ? Je l'aime du plus profond de mon cœur. Quelle est ta chanson préférée ? Allez, chante-la, chante-la. Laquelle ? Encore une deuxième fois. Ass-agi neqqim akk ussan-agi ddeqs yid-k, tessemlal-aɣ tasa d way turew. Ass-a nebɣa ad nemmeslay d twacult-ik, nebɣa ad nemmeslay d win i tḥemmleḍ, d wigad akk i tḥemmleḍ, d win yellan d ajbu alemmas n uxxam n Ɛellawa. Di tazwara, bon, ad wen-iniɣ azul fell-awen déjà. Voilà, c'est mon frère, Sid Ahmed, wagi d l'aîné n uxxam. En quelque sorte, netta i yi-d-iṛebban, après di la place n baba, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yella daɣen Murad, parce que sin yatmaten i sɛiɣ, yella Sid Ḥmed, yella Murad, wagi d baba Sid Ḥmed daɣen. Murad, wagi d mmi-s n Murad, kan i yella isem-is Maziɣ. Maziɣ. Yella daɣen Lyas, aḍeggal-iw, aḍeggal ameɛzuz. Lyas, voilà. Si Ḥmed, meslay-aɣ-d akka ɣef tudert n Muḥemmed Ɛellawa. Tazwara, merḥba yes-k a Ɛumar ar dagi ar uxxam-nneɣ. Lakk merḥba yes-wen akk s umata i Berbère TV. D acu ara k-d-iniɣ, Muḥemmed, gma amecṭuḥ. Bien sûr, akka am Leqbayel akk teẓriḍ, l'aîné ileḥḥu-d bayna-t le groupe amecṭuḥ. C'est un gars, d aqcic i d-ilulen winat dagi Lezzayer, les années 80. Yeɣra di lakul n Lezzayer, yekcem ar lakulat n lmusiqa. Yettruḥu, nettruḥu ar tmurt, puisqu'on a une belle région, winat, tmurt Uẓeffun. Nettruḥu winat chaque été. Bien sûr, dinna i yeḥfeḍ taqbaylit, dinna i d-imɣur. Amek i tɛawneḍ Muḥemmed Ɛellawa i wakken ad yili azekka d anaẓur ameqqran n ccna n teqbaylit? Nekk si zik ttxemmimeɣ agrud, il faut qu'il y ait une, ad yesɛu xilla les chances winat di tudert-is. Umneɣ belli Ṛebbi ma ad d-ixleq yiwen, ad s-yefk lḥaǧa s wacu ara iɛic yis. Bon, Muḥemmed Ɛellawa, nekk nniɣ ad tkecmeḍ yella meẓẓi, ad yekcem ar lakul, bien sûr, ad iɣer, ad yekcem ar sport, ad yexdem ayen akk la musique. Et Ṛebbi yenna-d aql-i dagi. Enfin, mi ttwaliɣ la yettali winat i la musique, umbeɛd weḥd-s, iḍegger taɣuri, iḍegger sport, itbeɛ la musique. Msmal ayen ileḥḥu, bien sûr, ilaq ad iliɣ i lmendad-is, ayen akka, j'étais l'aîné, donc ilaq ad iliɣ ɣur-s, ayen i yeḥwaǧ ad iliɣ ɣur-s. Murad, ass-a Muḥemmed Ɛellawa d argaz, Allah ibarek, ad t-iḥrez Ṛebbi, ad iǧuǧǧug, ad irnu, akken neqqar s teqbaylit. Mi ara tettwalim akka ass-a, neɣ mi ara teskaddem deg-s, d acu lḥaǧa tamenzut i d-iɣellin gar wallen-nwen neɣ i d-yettrusun akka gar wallen-nwen yakk s umata dagi deg uxxam-agi? La chose qui i ttxemmimeɣ mi ara waliɣ Muḥemmed akka i déjà yewweḍ ɣer uqerray wanda yebɣa, neɣ ddaraǧa-agi, c'est mon père. Parce que lukan i iɛac, il sera vraiment très très fier de lui, yernu yebɣa ad t-iwali akkagi, u yumen belli ad d-yas wass ideg ara yaweḍ akkagi. Dommage, ur s-yektib ara lweqt, illa akken kan ikumaṣi, à peine ikumaṣi le chemin-ines, Allah ɣaleb, mais c'est le fruit de son éducation, de toute façon. Kun i d-iniɣ, ana cki-tni ḥeḍreɣ, bon, ḥeḍreɣ-as, bien sûr, les galas-ines. Alors, quand je vois akkenni, toute une salle, yeɛni, tebɣa ad tenqlab, et ad ttwaliɣ, nekkini qqimeɣ dans un coin, akkagi, ad ttwaliɣ toute la salle tenqlab, ad ttwaliɣ, netta, il est en train de faire l'ambiance, ttcerriweɣ. Ɣlin-iyi-d imeṭṭawen par moment. Ttmektayeɣ-d baba, bien sûr, parce que ma nniɣ-ak ɛawneɣ-t, bien sûr, parce que axaṭer netta i d-iṛebban, netta i ɣ-d-iṛebban akk. Donc, c'est un moment vraiment, ma ttwaliɣ akken, c'est un grand moment. Ɛellawa, meslay-aɣ-d ɣef le clip Tamɣart-iw, amek i d-yusa umahal neɣ n lxedma n le clip-agi Tamɣart-iw? Si zik mi qerbeɣ ad xedmeɣ un clip, yeɛni lɛali i yelhan, armi twalaḍ belli ça coûte cher, ça coûte très très cher, yeɛni pour faire un clip, yeɛni professionnel. Allah ɣaleb, ur zmireɣ ara, ur sɛiɣ ara, akken kan i bdiɣ, twalaḍ amek. Umbeɛd, lḥemdullah, yeɛni, Les albums ssekcamen irkelli, umbeɛd, yeɛni, mačči xesra bnadem ad yinvesti f le clip, malgré bac ad xedmeɣ tout un album, ẓer, ad tettuɣal d imelyaren irkelli, alors c'est pas possible. Mais tura j'ai décidé, inchallah, chaque album ad xedmeɣ un clip professionnel. Akken i qqaren, genre, c'est un cadeau i le public-nni-inu, parce que justement, ttraǧun, ttraǧun aṭas ad xedmeɣ un album syagi, umbeɛd di berra, Ɛlawa, melmi le clip, melmi le clip, melmi le clip. Alors je suis prêt, inchallah, si chaque album ad xedmeɣ un clip, ce qu'on appelle un vrai clip professionnel. D annect-a ara ɣ-yawin ɣer As-d ar ɣur-i, dɣa nessaram akken ad ɣ-d-teswejdeḍ un clip igerrzen akteṛ, ɣas ulamma Tamɣart-iw d clip i yelhan, wagi ad yili d ayen igerrzen akteṛ, akteṛ. Espérons-le, inchallah. Bon, Tamɣart-iw, aṭas umi yeɛǧeb, enfin, nekkini deg Tizi Uzzu aṭas i yi-d-yennan yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɛlawa. Bon, abrid-agi, bon, justement, xedmeɣ As-d ar ɣur-i. Tura, on a filmé, on a terminé, mais le reste, c'est l'étalonnage. L'étalonnage, justement, en France, yettsemma pratiquement atan yewjed. Ussan-agi, justement, c'est tarzeft i le public-nneɣ yakk, Leqbayel-nneɣ, voilà. Ussan-agi ad twali, inchallah, ma yebɣa Rebbi. Ad d-smektiɣ akken Berbère Télévision tettheggi tameɣra tameqqrant ara yilin di Zénith n Paris n 24 di yennayer ɣef 8 n deg yiḍ, akked Muḥemmed Ɛellawa d inebgawen-is, deg-sen ad smektiɣ Yidir, Djura, Massa Bucafa, Saɛid Yusef, war tigra, ddeqs n les invités akka ara yilin di Zénith n Paris. Nettmenni akk kunwi ad yettwalin akka, neɣ les abonnés de Berbère Télévision, ad tilim yid-neɣ, wa nili yid-wen Muḥemmed Ɛellawa, ad t-nessali, wa ad yili d ameqqran n tmurt n Tmazɣa. Akka, Muḥemmed, bɣiɣ ad ɣ-d-tiniḍ awal ɣef tmeɣra-agi dɣa i tettheggiḍ akka di Zénith n Paris ass n 24 di yennayer. Nɛaq d lḥaǧa i yuɛren aṭas, aṭas deg-s le stress, beaucoup plus le stress déjà si tura, mazal un mois akkagi, aql-i stressé. Et c'est pas la première expérience, yeɛni xedmeɣ-tt la première fois tɛedda impeccable. Et j'espère, inchallah, abrid-agi c'est pareil. Inchallah ad tɛeddi tameɣra lɛali, on va essayer de faire le possible-nneɣ bac ad tɛeddi impeccable, inchallah. Tameɣra-agi n Berbère Télévision, tameɣra n Zénith n Paris n Muḥemmed Ɛellawa, ad yemlil d inaẓuren imeqqranen n tmurt n Tmazɣa, Yidir, Crif Xeddam, Kamal Ḥemmadi, yakk d inaẓuren akk nniḍen. Muḥemmed Ɛellawa, bɣiɣ ad ẓreɣ akken kečč yellan d anaẓur d ilemẓi, amek i tettwaliḍ inaẓuren-agi, tagi d tamenzut, u daɛen akin, akken ttwaliɣ s lferḥ d ameqqran ara tɣenniḍ neɣ ara tecnuḍ neɣ ara tezhuḍ d inaẓuren-agi ara yilin yid-k ass n 24. Inaẓuren-nneɣ, am Yidir, am Kamal Ḥemmadi, am Crif Xeddam, pour moi, c'est des monuments. La chanson kabyle, enfin la chanson algérienne en général. Ar ɣur-sen i ḥefḍeɣ ccna, malgré ur ten-ssineɣ ara ussan-nni asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, mais s les albums-nsen, yeɛni chacun son style, chacun il a un style, son propre style, et kul yiwen acu i d-leqḍeɣ ar ɣur-s, yeɛni tura quand on parle ɣef Yidir, c'est autre chose, Crif Xeddam daɣen, c'est un autre style, Kamal Ḥemmadi daɣen, c'est un gros compositeur et en même temps, c'est un parolier. Enfin, et tout ça, yeɛni, akken i qqaren, bon, tikwal ur ttamneɣ ara belli ad d-yas wass ad xedmeɣ yes-sen, ad ilin des invités d'honneur i lgala-inu. Et c'est encourageant, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, sawleɣ-asen qbel bac ad d-asen, et tout ça, c'est, akken i qqaren, c'est un honneur pour moi. Voilà. Muḥemmed Ɛellawa, kečč i ilulen dagi di tamaneɣt n Lezzayer, neɣ di la capitale Alger, di temnaḍt Lḥuma Rwisu. Ilmeẓyen i d-yettlalen dagi di lḥuma neɣ di la capitale Alger, ttɣennin yakk s taɛrabt neɣ ttawin abrid nniḍen. Amek almi d imi Muḥemmed Ɛellawa icennu s teqbaylit, yewwi-as, neɣ yefka-as Rebbi abrid-agi n teqbaylit? Tikwal ttxemmimeɣ weḥd-i, qqareɣ-as nettat ad sɛuɣ mmi ur yessin ara taqbaylit, meɛna aqerru-is yettxemmim s teqbaylit, wala yessen taqbaylit ur yettxemmim ara s teqbaylit. Bon, tagi akk d baba ad t-yerḥem Rebbi, annect-agi akk ad yuɣal i baba ad t-yerḥem Rebbi, enfin, j'aurais aimé lukan iḥḍer tura. Parce que cfiɣ yiwen lweqt asmi bdiɣ, c'était asmi i d-yewwi gma Sidi Ḥmed justement, asmi i d-yuɣ la guitare, c'était la première. À quel âge, justement ? À l'âge de 10 ans, akkenni, 10 ans, 10 ans. Asmi sɛiɣ 10 iseggasen i leɛmer-iw. Bon, netta la seule chose i yezmer ad yexdem, iwala-yi ttɣenniɣ, yeskecm-iyi ar Andalus. Baba ad t-yerḥem Rebbi, mačči dagi i yella, yella di tmurt. Umbeɛd yeẓra akk belli aql-i ttɣenniɣ, umbeɛd nekkini kecmeɣ ar Andalus, c'était ḥefḍeɣ yiwet la chanson s taɛrabt s Landalus, ttɣenniɣ en même temps kkateɣ la guitare, ccɣel vite vite uɣaleɣ ḥefḍeɣ, c'est bon. Armi une fois yusa-d ar uxxam, yusa-d ar uxxam, netta c'est le type yewɛer aṭas, il est sérieux, iḥemmel taqbaylit grave et tout. Umbeɛd tenṭeq-d yemma, tenna-yi-d, parce que j'étais le seul i yettɣennin zdat-s, autrement zemreɣ ad d-neṭqen zdat-s. Tenna-yi-d, ɣenni-as taɣect, netta cfiɣ am ass-a yeɣleq yeɣleq, yettwali la télé, qqimeɣ zdat-s. As-ttɣenniɣ yiwet la chanson, qqaren-as Fi qelbi mawḍiɛ, ccɣel kunṭar akkenni, netta yettwali la télé. Nekkini ttɣenniɣ, ttɣenniɣ, netta ur yi-d-ibranci ara akk. Ttɣenniɣ, walu. Fukeɣ la chanson, ttraǧuɣ ad yewhem, ad yi-d-yini amek i tḥefḍeḍ la guitare, walu. Yeǧǧa-yi akkenni. Tenṭeq-d yemma, tenna-yas, ini-as ma telha, ini-as lḥaǧa, ayen ay yedda yexdem, ay yedda yetnaɣ. Mi rennaɣ s taɛrabt. Alors, tu vois, tsemma akk lecɣal-agi, c'est, enfin, aṭas n Sidi Rebbi daɣen, malgré tout, aṭas i, netta i ɣ-d-yerran taqbaylit-agi deg wallaɣ-nneɣ, nuɣal nettxemmim s teqbaylit, automatiquement ttɣenniɣ s teqbaylit. Yernu c'est taqbaylit, ḥemmleɣ-tt s nniyat-iw, ḥemmleɣ-tt seg wul yeṣfan, lḥemdullah. Dɣa ɣef annect-a, Muḥemmed, bɣiɣ ad waliɣ amek i yella baba-k, neɣ amek tella la réaction n baba-k asmi i k-iwala neɣ i k-yesla tɣennaḍ s teqbaylit. Jamais twalaḍ yettɣenni, neɣ, parce que c'était quelqu'un i yesɛan lhiba et tout. Umbeɛd, une fois, asmi d-yuɣal daɣen, ṭṭfeɣ la guitare-inu, ttɣenniɣ taɣect n Ayt Mengellat, keččini ruḥ, nekk ad qqimeɣ. Yuɣ lḥal nekkini mazal ur tt-ḥfiḍeɣ ara mliḥ ussan-nni irkelli, dɣa ikumaṣi yettak-iyi-d les paroles. Iẓer yessen-itt par cœur, umbeɛd armi neqqim newhem, amek, parce que argaz jamais iɣenna, umbeɛd netta yefreḥ, umbeɛd yettintéressi aṭas lecɣal, dɣa walaɣ-t ibeddel irkelli, yefreḥ, yettaḍsa, xdem akka d wakka, yeqqar-as, yettak-iyi-d les paroles, asmi tedwbeḍ ṣṣeḥ, akken i xedmeɣ, yefka-yi-d akk les paroles, yeɛni, armi newhem deg uxxam, neqqim nettaḍsa, nenna ziɣ tessneḍ, nekkni ur neɛlim. Meslayeɣ-d ɣef tgiṭart tamenzut i s-d-uɣeḍ i Muḥemmed Ɛellawa, i yecna Muḥemmed Ɛellawa. Asmi, bon, abrid amezwaru nceggeɛ-it ayen ɛla kulli ḥal, sidna, par pur hasard, iruḥ ar dinna, ar Lfen u Ladab, armi d-nufa il a une belle voix.